Kazu barak mak pendente iha Ministériu Públiku tanba prokuradór la sufisiente. Prokuradór Jerál Repúblika hato'o kestaun ne'e iha serimónia despedida ba formandu sétimu kursu ba majistradu judisiais, majistradu Ministériu Públiku no Defensoria Públiku ne'ebé sei bá tuir formasaun durante fulan neen iha Portugal. Tuir Alfonso Lopes, daudaun ne'e kazu barak mak pendente hela iha Ministériu Públiku, tanba prokuradór iha Ministériu Públiku 34 de'it. Tanba ne'e Alfonso Lopes husu ba governu atu rekruta tan prokuradór foun, nune'e bele haree kazu hirak ne'e. Prokuradór agora, neste momento, por volta 34, né? 34, i agora katak mosu lei, estatutu foun i lei organizasaun judisiária. I futuramente sei habelar, tenke habelar, né? Iha munisípiu hotu-hotu, i aumenta tan gabinetes sentrais. Entaun, númeru sira-ne'e insufisiente. I tenke reforsa tan kuradór menores. Tanba Ministériu Públiku nia papél, tuir artigu 132 Konstituisaun da Repúblika, defeza ba menores ne'e. Defende legalidade, defeza ba menores. Entaun, haree katak menores barak, balu insestu, balu ka, entaun tenke liu sira-ne'e iha menór para iha apoiu, tantu sivíl, tantu inkumprimentu obrigasaun alimentár ne'e, tantu kriminál. Ne'e mak barak akontese. Tanba ita haree katak barak maka joven sira ne'e mai, husi foho mak mai, i no fim iha oan, kan? Oan mas iha, la koñese nia sé maka nia la'en. Entaun ita-boot sira akompaña ne'e ka lae, abuzu seksuál menór barak, i tenke ne'e, entaun tenke iha investigasaun paternidade, ne'e, para hatene sé mak aman loloos para iha responsabilidade. Majistradu sira ne'ebé hetan oportunidade atu hasa'e kapasidade liuhusi majistradu sétimu kursu iha Portugal ne'e, hamutuk ema 24, kompostu husi mane 16 no feto ualu. Ekipa kobertura, GMN.